זענען מיר דא פרק ד', מ'האלט דא אין די מעשה אז שמואל האט געהאט זיין ערשטע נבואה, זיין חינוך, זיין ערשטע נבואה, און און מ'האט געזען די גאנצע מעשה אז ער איז געגאנגען צו עלי און געלאפן, וואס האסטו געוואלט? עלי האט געזאגט וואס דו רעדסט, בקיצור ביז עלי האט אים געזאגט אז עס איז א נבואה ער זאל עס expect ן און ער זאל respond ן דערצו אלס א נבואה, און די נבואה וואס ער האט באקומען איז אז עס גייט געשען א דבר, וואס די דבר קען מען אפילו נישט זאגן וואס ס'איז. ארי, מ'דארף נאך האניג. האסט געברענגט? אה, דאנא, shout out, די שיעור today was sponsored by Donna Bee Honey, delicious, the best in the world, artisan made here in Toms River. What do I get to this ארי? גיי מיר. איז ווי האלט מען דא? אה, איז עלי הכהן איז די די נבואה איז יעצט עלי האט שוין געהערט א נבואה אז זיין אז די אייבערשטער גייט אים געבן א personal שטראף אז ער גייט אוועק נעמען די כהונה גדולה און די אות אז אלע קללות וואס ער האט דארט באקומען איז אז זיינע צוויי זין חפני און פנחס גייען שטארבן אין איין טאג דאס האט די איש אלהים געזאגט פאר עלי אין פרק ב' אין פרק ג' האבן מיר געזען אז שמואל ווערט א נביא שמואל שלאפט אין די היכל אדער אינדרויסן פון די היכל, און ער הערט א נבואה די ערשטע מאל, און די נבואה זאגט אים אז אז ס'גייט געשען, אלעס וואס איך האב געזאגט גייט געשען פאר עלי, און ס'גייט אויך געשען א דבר וואס מ'קען אפילו נישט הערן, מ'קען אפילו נישט רעדן דערפון, כל אשר תשמעו עס וועט קלינגען אין די אויערן מ'וועט אפילו נישט קענען הערן. פיין, און מ'האט געזען אז עלי האט מקבל געווען די דין באהבה. און ויגדל שמואל, שמואל האט באקומען א מעמד, גאנץ כלל ישראל האט געהערט אז דער אייבערשטער איז זיך מתגלה אין שילה, און דא הייבט זיך אן אונזער פרק וידבר שמואל לכל ישראל. ויצא ישראל לקראת פלשתים למלחמה, ויחנו על אבן העזר, ופלשתים חנו באפק. יעצט וואס איז געשען איז אזוי, וידבר שמואל לכל ישראל, די דבר פון שמואל איז געווען פאר גאנץ כלל ישראל, יעצט איז א שטיקל מחלוקת ראשונים אויב שמואל האט געהייסן כלל ישראל דא גיין אין מלחמה אדער נישט, ווייל די מלחמה גייט זיך נישט גוט ענדיגן, so וועגן דעם קען זיין אז פארוואס רשי לערנט אז וידבר שמואל לכל ישראל מיינט אז די דבר שמואל וואס שמואל האט געזאגט אז ס'גייט קומען א דבר, דאס איז מקוים געווארן. רדק לערנט אז ס'מיינט יא אז שמואל האט דא למעשה באקומען א געוויסע leadership position, און ער האט געשיקט די עולם למלחמה, איי ווען די אייבערשטער שיקט למלחמה זאל מען נישט פאלן, ס'איז נישט אמת, ס'דא כמה וכמה ראיות, כמה וכמה פלעצער ווי די אידן זענען געגאנגען מלחמה על פי אורים ותומים, און די אידן זענען געפאלן אין מלחמה, ווייל דאס איז געווען, זיי האבן געדארפט פאלן אין מלחמה, ממילא איינער האט זיי געדארפט אריינפירן דארט. ויצא ישראל לקראת פלשתים למלחמה, ויחנו על אבן העזר, און מען גייט שפעטער זען פארוואס ס'הייסט אבן העזר דער פלאץ, פלשתים חנו באפק, די פלשתים זענען געווען אין אפק. דאס איז לעבן ראש העין היינט. פיין. וירחו פלשתים לקראת ישראל, און די פלשתים האבן set up camp קעגן כלל ישראל, ותתש המלחמה, און די מלחמה האט זיך אויסגעלאזט, און וינגף ישראל לפני פלשתים. זיי נאכגעלאזט אביסל, ותתש, ותתש מיינט נאכגעלאזט, כלל ישראל האט פארלוירן די קאנטראל פון די מלחמה, און זיי זענען געפאלן פאר די פלשתים. ויכו במערכה בשדה כארבעת אלפים איש, איז געשטארבן 4000 אידן אין די מלחמה. ויבא העם אל המחנה, איז די עם איז געקומען אין די מחנה, זענען געקומען צו די אידישע camp, meaning די fighters זענען צוריק געלאפן, און זיי זיי זענען צוגעגאנגען צו די leaders, די military leaders דארט, ויבא העם אל המחנה ויאמרו זקני ויאמרו זקני ישראל למה נגפנו ה' היום לפני פלשתים, פארוואס האט די אייבערשטער אונז היינט געשלאגן אז אונז זעמיר געפאלן פאר די פלשתים, נקחה אלינו משילה, לאמיר גיין צו שילה, און לאמיר ברענגן, אונז האמיר איין weapon וואס אונז האמיר וואס דאס וואס דאס איז שטערקער ווי אלעס, לאמיר ברענגן את ארון ברית השם, ויבא בקרבנו, זאל די ארון מיטקומען מיט אונז, ויושיענו מכף אויבינו. די ארון איז די השראת השכינה, די ארון איז בעצם, אין זייער פערספעקטיוו, מען ברענגט אריין די אייבערשטער אין די מלחמה. דאס אריינברענגען די אייבערשטער אין די מלחמה איז א קלף מנצח, יא, ס'איז א joker. ווייל at the end of the day, זיי קענען fight ן קעגן אונז, אבער איך ברענג אריין די ארון, ויהי בנסוע הארון ויאמר משה, קומה השם, ויפוצו אויביך, יא, דאס איז די ארון, די ארון איז השראת השכינה, און ממילא ווען מען ברענגט אריין די ארון, איז ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, אז די שונאים אנטלויפן, דאס איז די כח פון ברענגען די ארון, די כח פון די ארון איז. אז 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 די השראת השכינה טרייבט אוועק יעדעם איינעם, ממילא אונז האמיר דא א פראבלעם גיימער ברענגען די ארון. וישלח העם שילה וישאו משם את ארון ברית השם צבאות יושב הכרובים. יא, דא דא לייגט ער צו די שם השם צבאות, דהיינו אז די אייבערשטער איז די נישט נאר און נישט נאר ארון ברית השם, ארון ברית השם איז איין זאך, ס'איז ארון ברית השם צבאות, דאס איז די אייבערשטער פון אונזער מלחמה, יא פשט איז די אייבערשטער איז זיך מתייחס צו אונז מיט ער איז די ראש צבאות ישראל איז די אייבערשטער, איז ממילא איז מ'ברענגט אים דא אריין, יושב הכרובים ושם, און מיט די אין אין משכן שילה איז דארט דא שני בני עלי, עם ארון ברית אלהים חפני ופנחס זיי זענען מיטגעקומען מיט די ארון. ויהי כבוא ארון ברית השם אל המחנה, אז די ארון ברית השם איז אנגעקומען צו די מחנה, ויריעו כל ישראל תרועה גדולה, איז די אידן האבן אנגעהויבן שרייען קולי קולות, די אידן זענען געווארן excited, די אידן זענען געווארן also, זענען געווארן energized, זענען געווארן זיי אריין, זיי האבן געזען די ארון איז דא, איז זיי זיי געגעבן א sense פון you know פון fighting, ס'האט זיי refreshed, ותהום הארץ האט זיך געשאקלט די גאנצע די גאנצע פלאץ. וישמעו פלשתים את קול התרועה, די פלשתים הערן אז פלוצלינג עפעס גייט דארט פאר, ויאמרו מה קול התרועה הגדולה הזאת במחנה העברים, וואס איז דער noise דארט ביי די עברים, וואס איז דארט געשען, וידעו כי ארון השם בא אל המחנה. זיי האבן אויסגעפונען אז די ארון איז אריינגעקומען אין די מחנה אין די מלחמה. ויראו הפלשתים, פלשתים האבן מורא געהאט, כי אמרו בא אלהים אל המחנה, די גאט איז אנגעקומען צו די מחנה. ויאמרו אוי לנו, כי לא היה כזאת אתמול שלשום, נעכטן איז נישט געווען אזוי, נעכטן האבן זיי געהאט א גוטע טאג, מ'האט געהארגעט 4000 מענטשן דארט, נעכטן איז געווען גאנץ בסדר, היינט, היינט איז די די די, ס'איז א אנדערע playing field, אוי לנו, מי יצילנו מיד האלהים האדירים האלה, דער געטער, יא בעצם לכאורה איז עס צוויי כרובים, בכלל די גאנצע קאנצעפט, איך וויל אביסל מארגן רעדן דערפון נישט היינט, די קאנצעפט פון געטליכקייט און idolatry, ס'איז וויכטיג פאר מארגן. אבער על כל פנים די פלישתים רעדן ווי ווי זיי רעדן וועגן זייער עבודה זרה, יא? זיי רעדן זיי רעדן אין plural. קען זיין ווייל ס'איז כרובים און קען זיין בכלל ווייל פון געטער רעדט מען plural ווייל ס'איז איין א גאט איז נישט קיין singular זאך, א גאט איז א חלק פון סאך א גרעסערע power structure און א godhead בעצם און ממילא איז אלהים אדירים אלה. אלה הם האלהים המכים את מצרים בכל מכה במדבר, דאס זענען די געטער וואס האבן לוחם געווען מיט די מצרים, און מיט אלע די מכות אין מצרים און אין די מדבר, דהיינו קריעת ים סוף לכאורה, יעדער האט געהערט פון די זאכן, ותפול עליהם עד מות ופחד לא זכו לנקמה, אין רחב און יהושע זעט מען אז יעדער האט געהערט דערפון, אז לא קמה עוד רוח באיש, אז קיין יעדער איינער האט געהערט פון די מלחמות וואס כלל ישראל האט געפירט אין די מדבר, און פון די פון קריעת ים סוף און פון די ניסים, און און ממילא די פלישתים האבן געזען אז דא טויג נישט, די אידן האבן אריינגעברענגט די ארון און זיי האבן נישט געוואוסט צו טון, האבן זיי געזאגט איינער פארן צווייטן התחזקו, זיי זיך מחזק, זיי שטארק, והיו לאנשים פלישתים, יא זיי רעדן איינער מיטן צווייטן, זיי זאגן פלישתים, man up, we can do this, אונז קען מען עס טון און מען קען אפילו געווינען די געטער אויכעט, פארוואס? פארוואס זאלסטו אזוי שטארק ארבעטן? ווייל אלעס איז at stake. ווייל אויב אונז גיימער פארלירן די מלחמה, פן תעבדו לעברים כאשר עבדו לכם. און ממילא והייתם לאנשים ונחמתם. זאגט ער אז אונז האבן דאך גענומען advantage פון די אידן. און ממילא דו ווילסט, האסט מורא די אידן זאלן אלעס אונז צוריק געבן וואס אונז האבן זיי געגעבן. man up. מען דארף דא fight ן, בפרט יעצט ווען מ'האט אריינגעברענגט די געטער אין די situation, און מען דארף fight ן מיט די גאנצע כח. וילחמו פלשתים וינגף ישראל וינוסו איש לאהלו ותהי המכה גדולה מאוד. די פלשתים were riled up, זיי האבן פארשטאנען אז ס'איז אז ס'איז אז ס'איז make it or break it, און ממילא איז זיי מצליח געווען און וינגף ישראל פני פלשתים, און די אידן זענען אנטלאפן און זענען געפאלן, ויפול מישראל שלושים אלף רגל, איז געשטארבן דרייסיג טויזנט אידן אויף די צווייטע טאג פון די מלחמה. וארון אלהים נלקח, און די ארון איז געכאפט געווארן. ושני בני עלי מתו, חפני ופנחס. so מ'דארף דא פארשטיין. מ'דארף דא פארשטיין די, מ'דארף דא אביסל, אונז האמיר גערעדט דערפון אז מ'דארף אריינגיין, אונז קוק מיר אן די וועלט פון א גאנץ אנדערע פערספעקטיוו ווי די מענטשן וואס האבן דעמאלטס געלעבט. און ס'איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך צו פארשטיין, און דאס איז זייער א גוטע נקודה עס מתבונן צו זיין. דא, סיי מצד די אידן און סיי מצד די פלישתים, די ארון איז אלעס. די ארון איז א איז א איז א איז א game changer. ווייל די ארון מיינט אז דו ברענגסט אריין די אייבערשטער אין די מלחמה. פארדעם דו represent סט די אייבערשטער, דאס, די ארון איז בעצם די אייבערשטער אליין. דאס איז די פערספעקטיוו. אזוי קוקט יעדער עס אן. ביים אריינברענגען די ארון האסטו דא אריינגעברענגט די גאנצע, האסט דא ארויפגעלייגט אויף די מלחמה נישט נאר די weight פון מיך against דיך, מיין army against דיין army, ס'איז מיין גאט קעגן דיין גאט. און די קאנצעפט פון א חילול השם מיינט נישט, meaning אזוי, די חילול השם וואס אונז קען מיר זענען געפערליכע חילול השם'ס, אבער זענען baby חילול השם'ס. meaning, א חילול השם, וואס מאכט א חילול השם איז טאקע א געפערליכע חילול השם. אבער די גרעסטע חילול השם איז ווען דו נעמסט די אייבערשטער אליין און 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 דו ביסט מחלל מחלל די אייבערשטער'ס כבוד אליין, די אייבערשטער'ס power. כ'מיין וואס איך מיין צו זאגן. שמחת תורה צופרי, יא. די די reaction, די reaction פון די גאנצע מעשה איז איז אויף אפאר levels. ס'איז דא א level פון pain, פון pain און פון frustration, און די loss, די tragedy, די דאס, די ווי אזוי האט עס געקענט געשען, און נאכדעם איז דא shame. Shame מיינט ווי אזוי, ווי אזוי, ווי אזוי האבן די, ס'איז דאך דא מענטשן, ס'איז דא, ס'איז דא intelligence, ס'איז דא א fence, ס'איז דא technology, ס'איז דא מענטשן וואס קוקן, ס'איז shameful, פשוט דו שעמסט דיך צו איינעם, they got the best of us. און ווען זיי האבן prisoners, ווען זיי האבן captives און זיי ווייזן ווידיאוס, ס'איז בזיונות. ס'איז נישט נאר טוט וויי, ס'טוט וויי ווייל ס'איז בזיונות. זיי האבן גענומען אלעס וואס די, און זיי האבן געוויזן אז ס'איז גארנישט. מ'קען דיך אזוי, מ'קען, מ'קען עס, מ'קען, מ'קען נעמען advantage. שטעל דיך פאר, זיי כאפן ביבי נתניהו. Okay? יעצט די טראגעדיע איז נישטא קיין טראגעדיע דארט. אבער די גאנצע, ס'איז איינער שארט די בזיונות. צוויי חברה כאמאס guns שטייען מיט גרויסע guns זיכער זיין קאפ, קענסט דיך פארשטעלן א איזרעילי אויף די גאס האט זיך געשעמט ארויסצוגיין. וואס וואס איז די גאנצע זאך ווערט? אויף דעם האט מען א גאנצע זאך? ס'איז גארנישט א baby! ס'איז קעמפערס קענסער, ס'איז גארנישט, ס'איז שטותים. האסט ארויסגענומען די גאנצע לופט פון די גאנצע זאך און נישט דא קיין גרעסערע חילול, נישט דא קיין גרעסערע pop ן די balloon ווי דאס ווי כאפן א prime minister. ניין, assassination איז נאך איז גרינגער, איך קען ווייזן אז איך האב אים דא און איך האב אים ביי מיך אינדערהיים און יעצט ארבעט ער פאר מיך, יעצט איז ער א pawn אין מיין game, און דו האסט גארנישט געקענט טון מיך צו stop ן, און ממילא דיין גאנצע power איז שטותים, איך קען עס bypass ן און דאס איז דו דארפסט טראכטן אויף א סאך א גרעסערע scale די significance וואס די ארון האט געמיינט דעמאלטס סיי ביי די אידן און סיי ביי די פלישתים. אויב אונז האמיר געברענגט די מלחמה די ארון אין מלחמה איז ווייל אונז האמיר געוואוסט אז מ'גייט ברענגען די ארון no chance די ארון קען פארלירן. קיימו השם ויפיצו אויביך וניסו משנאיך מפניך. אזוי זאגט משה רבינו. די ארון די ארון שפאלט די ירדן, די ארון נושא את נושאיו, די ארון האט די כרובים, דאס איז די גאנצע השראת השכינה, די גאנצע ארון, דאס איז דאס איז האסט גענומען די אייבערשטער יוד קיי וו קיי אליין. און האסט אים אריינגעברענגט אין די מלחמה. די פאקט אז זיי האבן געכאפט די ארון איז בלתי נתפס, ס'איז נישט, ס'איז א חילול השם אויף א level וואס אונז קען מען נישט משיג זיין. משה רבינו זאגט פאר די אייבערשטער, דו ווילסט הרג'נען כלל ישראל, הרג'ע כלל ישראל, no problem. וואס גייען די גוים זאגן? וואס גייען די גוים זאגן איז נישט וואס די שכן גייט זאגן. ס'איז וואס די גייט די גוים זאגן מיינט, דו ביסט אויס קאפעליטש מאכער. נאכאמאל, דו ווילסט דא א וועלט, דו ווילסט זיין א גאט, דו ווילסט מ'זאל וויסן פון דיך. אויב דיינע מענטשן קענען נישט ארויסקומען פון די מדבר לעבעדיגערהייט, ביסטו א גארנישט. למה יאמרו הגוים איז נישט קיין טענה וואס מענטשן גייען זאגן, ס'איז דו ביסט בעצם גארנישט. ס'איז it's a real problem, ווייל און דאס איז דאס איז וואס די אייבערשטער זאגט, איך האב למען שמי, סלחתי כדבריך. סלחתי כדבריך מיינט אז איך האב נישט קיין שום ענין מכפר צו זיין כלל ישראל. ס'איז אעשה למען שמי, איך דארף עס טון פאר מיין נאמען, איך קען נישט לאזן מיין נאמען גיין באנקראט. חילול השם איז איינער האט געפרעגט א ריזיגע line, מען דארף זיין careful פון וועם מען זאגט עס, אבער ר' ברוכ'ל מונקאטשער איינער האט אים אמאל געפרעגט אויב די אידן זענען געהארגעט געווארן ביי די שואה זענען געהארגעט געווארן על קידוש השם, האט ער געזאגט קידוש השם? זענען געהארגעט געווארן על חילול השם, נישט געווען נאך אזא חילול השם זייט בריאת העולם. 6 מיליאן פון די אייבערשטער'ס מענטשן שטארבן? אין לך חילול השם גדול מזה, דו האסט גארנישט געקענט טון? ווי איז די אייבערשטער? דאס איז דאס אונז דארף מיר אונז דארף מיר connect ן די קאנצעפט אז בעצם די אייבערשטער'ס מצב אין די וועלט איז connected מיט אונז. אונז זעמיר די סוף כל סוף וואס represent ן אים, און אויב ער protect אונז און אויב ער fight פאר אונז און אויב ער דאס, דעמאלטס קומט ער אויס גוט, אויב נישט איז א פראבלעם. יעצט היינט קען זיין די אנדערע זייט זענען דינען אויך meaning ס'איז דא די נקודה מיט חאמאס אויך, ווען זיי שרייען אללאהו אכבר און זיי טוען די זאך אין די נאמען פון די אייבערשטער און אונזער מענטשן בשעת הקפות שעכט מען זיי, דאס איז א חילול השם, דאס מיינט אז it didn't stand up. עס איז א ריזיגע פראבלעם. דאס איז וואס כלל ישראל פילט ווען די ארון איז געכאפט געווארן. זיי פילן ווי דו האסט גענומען, האסט גענומען די איינציגסטע זאך וואס מאכט א difference, גארנישט איז נישט וויכטיג יעצט, האסט גענומען די ארון מיינט אז יעצט האבן זיי די אייבערשטער ביי זיי. און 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 מען קען נישט משיג זיין וואס דאס האט געמיינט פאר די מענטשן. און מיט די פערספעקטיוו דארף מען דא דארף מען דא פארשטיין יעצט בעצם נישט דא מער פון דא און ווייטער קיין התייחסות צו משכן שילה. משכן שילה as we know it, משכן שילה איז חרוב געווארן, אין ספר שמואל שטייט נישט ווען, ס'איז זייער פשוט אז דאס איז די point, די ארון איז שוין נישט דארט, that's it, שילה איז אויס. שטייט אין ירמי' כ'וועל באלד אין תהלים און ירמי', לאמיר גיין ווייטער. פיין. איז דאס איז דאס איז ווי מ'האלט. וירץ איש בנימין מן המערכה ויבא שילה ביום ההוא, טו מיך א טובה, איך וויל check אויף Google Maps, ווי לאנג נעמט צו גיין פון ראש העין ביז שילה צופיס? טו מיך א טובה. וירץ איש בנימין מן המערכה, עס איז געלאפן איינער פון איינער פון איש בנימין, איינער פון שבט בנימין, איז געלאפן פון די פון די מערכה, פון די קעמפ, ויבא שילה ביום ההוא, ער איז אנגעקומען קיין שילה ומדיו קרועים 10 שעה? 10 שעה, דאס איז מיט די היינטיגע roads, יעצט קען מען נישט די אלטע road system, אבער 10 שעה, פיין, לאמיר זאגן ס'איז גלייך צופרי, so 10 שעה נעמט היינט צו גיין, איז ער געלאפן פון, ער לויפט, יא, ער לויפט, ער לויפט, ער לויפט, און ער גייט פון דארט ביז שילה. וירץ איש בנימין מן המערכה ויבא שילה ביום ההוא ומדיו קרועים, און זיינע קליידער, זיינע יוניפארם, זיין, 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 לכאורה זיין יוניפארם, איז זענען צעריסן והדם על ראשו איז אנגעשמירט מיט זאמד, עס זעט אויס, עס זעט אויס געפערליך, חלשות. ויבוא והנה עלי יושב על הכסא יד דרך מצפה. עלי זיצט אזוי ווי ער זיצט אייביג, אויף זיין בענקל, הכסא. ער זיצט אויף די בענקל, ער זיצט אויפן בענקל, אזוי ווי מען רופט היינט ער זיצט אויפן בענקל. און דאס איז significant ווייל עלי זיצט אייביג אויפן בענקל. איז עלי זיצט דא אבער דא האט מען יעצט גערוקט די בענקל. די בענקל זיצט יעצט אויף א outlook. די outlook צו די וועג פון די מלחמה. דרך מצפה כי היה לבו חרד על ארון אלהים. יך, די כתיב איז יך. יא וואס מיינט יך? יך מיינט שלאגן, ס'האקט, כדי זיין הארץ האט, זיין הארץ האט געקלאפט, יא, ער איז געזעצן דארט נערוועזערהייט, his heart is pounding, און ער זיצט דארט, והאיש בא להגיד בעיר ותזעק כל העיר. איז ער זיצט דארט ער ווארט צו הערן וואס געשעט דארט, דער מענטש bypassed עלי, ער זעט עלי זיצן דארט על יד דרך מצפה, ער זעט עלי זיצן דארט ביי די ביי די lookout, אבער ער לויפט דארט, ער האט נישט די הארץ צו זאגן פאר עלי, ער ווייסט פונקטליך וואס עלי זיצט דארט, מסתם זעט מען אויף עלי'ס פנים פארוואס עלי זיצט דארט, ער האט נישט די הארץ צו זאגן פאר עלי, ער לויפט, ער גייט ווייטער, ער גייט אריין אין שטאט, ער זאגט רבותי די ארון איז געכאפט, און די גאנצע שטאט איז תשעה באב, ותזעק כל העיר. יעצט עלי זיצט דארט על יד דרך מצפה און ער הערט עפעס גייט פאר אין שטאט. וישמע עלי את קול הצעקה ויאמר מה קול ההמון הזה? איז דעמאלטס האט מען שוין געסאמענט דעם מענטש, והאיש מיהר ויבוא ויגד לעלי, ער לויפט, ער קומט, ער קומט זאגן פאר עלי, איז דער מענטש ער קומט פון די שטאט, און ער קומט יעצט זאגן פאר עלי, ועלי בן 98 שנה, איך האב געמאכט א טעות, איך האב געזאגט איינע פון די ערשטע שיעורים איז געווען סאך עלטער, געווען אין די צוואנציג, למעשה זאגט מען וויפיל, איז 98 years old, ועיניו כמה, זיינע אויגן שטייען, זיינע אויגן קענען שוין נישט זען, לא יכול לראות. יעצט וועגן דעם האט אים דער מענטש געקענט bypass ן די ערשטע מאל, ווייל עלי זיצט דארט און ער ווייסט נישט, ער ווייסט אז עלי ווייסט נישט צו ער קומט צו ער גייט, און ממילא ער פילט comfortable אדורכצוגיין, ווייל עלי ווייסט anyway נישט אז ער איז אדורכגעגאנגען. אבער נאכדעם וואס עלי הערט די noise, ער הערט די עולם וויינט, די עולם שרייט, די עולם ווייסט נישט צו טון מיט זיך, די עולם לויפט, קענסט דיך פארשטעלן די כאאס וואס איז געשען דעמאלט, איז איז עלי פרעגט וואס איז דאס, און מען האט שנעל גערופן. ויאמר האיש אל עלי, אנכי בא מן המערכה. יא, דער מענטש קעקעצט. יא, קוק קוק ווי קוק וואס ער זאגט. אנכי בא מן המערכה ואני מן המערכה נסתי היום. יא, דאס איז, ער זאגט די זעלבע זאך, נאר ער hesitate ט. איך קום, איך האב געלאפן, יעצט ערשטנס זאגט איך קום, נאכדעם זאגט ער ניין ניין איך קום נישט פון די מערכה, איך בין געלאפן פון די מערכה. פיין איך בין געלאפן. ויאמר מה היה הדבר בני, וואס איז דאס געווען? ויען המבשר. א מבשר איז איינער וואס טראגט א בשורה, א גוטע בשורה, א שלעכטע בשורה, איינער וואס טראגט א בשורה איז א מבשר. זאגט אים דער מבשר, נס ישראל לפני פלשתים, pay attention צו די rhythm, צו די conversation, צו וואס ער זאגט, יא? ויאמר, נס ישראל לפני פלשתים, די אידן זענען אנטלאפן, וגם מגפה גדולה היתה בעם, נישט נאר זענען אנטלאפן, זענען אויך געפאלן, וגם שני בניך מתו, חפני ופנחס. יא. און אזוי, אזוי שלינגט אזוי אריין אזוי, זאל נישט הערן אזוי, וארון אלהים נלקחה. ויהי, כהזכירו את ארון אלהים, האט אפילו מסתם נישט געהערט ווי ער זאגט נלקחה, ווען ער האט געזאגט אין דער זעלבער sentence, ער האט פארשטאנען אז די וואס האבן געטראגן די ארון זענען שוין נישט דא. און דו רעדסט דא פון די ארון אלהים, ויהי כהזכירו את ארון אלהים, meaning אזוי, אלעס האט ער געשלינגען. געווען א מגיפה, ס'איז געפאלן, די קינדער זענען געשטארבן, כהזכירו את ארון אלהים, ויפול מעל הכסא איז אראפגעפאלן פון די בענקל אחורנית אויף צוריקצוועגס, בעד יד השער לעבן די טיר, ותשבר מפרקתו, און זיין spine האט זיין spine האט זיך צובראכן, וימות, און ער איז געשטארבן, כי זקן האיש וכבד, ווייל ער איז געווען אלט און heavy, און ממילא די weight פון פאלן איז ער געווען א שטיקל dead weight, ער האט זיך נישט געקענט האלטן, און געווען זייער זייער געווען heavy און אלט, און ממילא איז ער אוועק, ויהי שופט את ישראל ארבעים שנה. איז עלי זיצט דא און ער ווארט צו הערן וואס דא גייט געשען, און מען זאגט אים כלל ישראל געפאלן, דיינע קינדער, און ער הערט וועגן די ארון, איז דאס צורידערט אים אינגאנצן, און ער פאלט אראפ פון די בענקל און ער שטארבט. יעצט, פארשטייט זיך ס'דא דא א ריזיגע צדקות אין עלי. יא, מ'זעט עלי'ס, עלי'ס דאגה פאר די בית המקדש, פאר די, פאר די שכינה, פאר די ארון. ס'איז symbolic אז עלי פאלט אראפ פון די בענקל. ווייל ס'איז די גאנצע קאנצעפט פון עלי פאלט אראפ פון די בענקל. ס'איז די אלע קללות, די אות איז געווען, די אות איז געווען אז אויב שני בניך גייען שטארבן אויף איין טאג, וועסטו וויסן אז אלעס וואס איך האב דיר געזאגט גייט געשען. ממילא ווען עלי פאלט אראפ פון די בענקל אין די הכיסא מיט די ה' הידיעה, פאלט ער אראפ מיט זיין גאנצע, די גאנצע כהונה גדולה, מיט זיין גאנצע שטוב, מיט אלע אייניקלעך, אלע קללות וואס מ'האט געזען, אלעס גייט דארט אראפ צוזאמען. איז געווארן איז געווען fifty eight ווען ער האט אנגעהויבן, יא. יעצט, קען זיין, קען זיין אז מען קען אנקוקן, איך האב אסאך געטראכט דערפון היינט, איז דאס אז עלי האט מער געבאדערט די ארון ווי זיין אייגענע קינדער אדער ווי כלל ישראל, איז דאס א מעלה אדער איז דאס א חסרון? meaning, אונז פארשטייען מיר די מעלה, מען דארף עס קיינעם נישט זאגן, זאגסט איינעם אז גם בו שני בניך מתו, און נאכדעם ארון אלקים און פון דעם שטארבט ער, ס'איז זיכער די יראת שמים דא איז נישט נישט וואס מען רעדט פון. די שאלה איז, איז אפשר דאס נישט connected מיט דעם אז ער זאגט פאר זיינע קינדער אם יחטא איש לאיש, מען זעט דא עפעס א, איך מיין מען זעט דא א general attitude פון עלי אז די קינדער זענען נישט אזוי וויכטיג, בין אדם לחבירו איז נישט אזוי וויכטיג, כלל ישראל מען נעמט advantage פון זיי איז נישט אזוי וויכטיג, די ארון, די מקדש, שילה, דאס איז, דאס איז, דארט איז עס, אויב איינער וועט חוטא זיין פארן אייבערשטן, דאס ברענט, פאר דעם פאלט ער אראפ פון בענקל. meaning, עלי'ס ריזיגע יראת שמים, עלי'ס ריזיגע יראת המקדש, איז בעצם די source of his problems פון אנהייב ביזן סוף, און ס'איז symbolic אז דאס איז אויכעט וואס ברענגט אים אראפ צום סוף. ווייל at the end, דאס איז די גאנצע, דאס איז געווען די root פון די פראבלעם, אז זיינע קינדער האבן נישט מקפיד געווען אויף די בין אדם לחבירו, אז אלע זלזול אין די בית המקדש ווילאנג ס'איז געווען נוגע צו אנדערע מענטשן, נו, איך האב געהערט עפעס, איך האב געזאגט עפעס, מ'זאל נישט רעדן, מ'זאל נישט זאגן, לא כי הוא בם, יא די גאנצע, איך מיין אז. ס'איז דא א שטארקע מקום עס אנצוקוקן אזוי. Anyway, ס'איז זיכער א, ס'איז זיכער food for thought. ס'קען זיין אז דאס אלעס האט ער שוין געוואוסט. ער האט גארנישט געוואוסט. אז זיין קינדער גייען שטארבן און ס'גייט אלעס געשען, האט ער געוואוסט. מסכים. האט ער נישט געוואוסט אז ס'גייט געשען. נכון. ער האט געוואוסט צו expect ן עפעס וואס נישט. געווען ניין. איך בין, ניין נאכאמאל, אבער איך האלט אז די פשוט פשט אין פסוק איז אז ס'איז נישט נאר, meaning ער האט גוט געוואוסט, ער זיצט דארט פאר א סיבה, שטייט אין די פסוק וואס ער זיצט דארט, פארוואס זיצט ער, פארוואס האט ער גערוקט זיין בענקל, פארוואס זיצט ער ביי די יד פון די מצפה, ווייל ער וויל זען וואס גייט געשען מיט די ארון. איך מיין אז מ'האט אים, יא, שטייט וכהזכירו את ארון אלהים, פשטות מיינט עס ווען מ'האט אים געזאגט ארון אלהים נלקחה, ס'קען אפילו זיין האט אפילו נישט געהערט די ווארט נלקחה, דאס וויל די נביא מדגיש זיין, ער האט געזאגט די ווארט ארון אלהים finish, ער האט שוין געוואוסט וואס ער מיינט, און ער דאס, so איך מיין די פשוט פשט איז טאקע די מוסר השכל שבו, וואס אז אז זעהסט אז עלי איז ריזיגע דאגה און גרויס יראת השם, אבער דאס דארף מען נעמען אין באטראכט. פיין. וכלתו, זיין שניר, אשת פנחס, האט דאך צוויי זין, חפני און פנחס. וכלתו אשת פנחס הרה ללדת. פשטות מיינט ללדת איז לולדת, ס'פעלט די ד', ס'איז זי איז געווען pregnant און זי און זי געדארפט זי געדארפט געבן birth. ותשמע את השמועה על הלקח ארון אלהים ומת חמיה ואישה, יעצט לכאורה דער מענטש וואס האט איר געזאגט די בשורה האט איר געזאגט די other way around, האט איר ערשט געזאגט וועגן די ארון ווייל דאס איז די ווייניגסטע נוגע צו איר, נאכדעם האט ער געזאגט וועגן איר שווער, און נאכדעם האט ער געזאגט וועגן איר מאן. ותכרע ותלד כי נהפכו עליה ציריה, איז זי אריינגעגאנגען אין א early labor, און ס'איז נישט געווען אויף א healthy אופן, און ממילא די גאנצע זאך איז געווען צופארן, ס'איז געווען צוריקצוועגס, ס'איז געווען איבערגעדרייט, און ס'האט איר געהארגעט. וכעת מיתה איז זי זי געהאלטן מיטן שטארבן, אבער בשעת'ן שטארבן, she gave birth, איז כעת מיתה ותדברנה הניצבות אליה, איז די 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 midwives, די די פרויען, די friends, די וואס זענען געווען מיט איר האבן איר געזאגט אל תיראי כי בן ילדת, זיי האבן איר געוואלט מנחם זיין אז דו האסט געהאט א יונגל. ולא ענתה ולא שתה לבה, זי ווייסט פון גארנישט, she didn't answer, she didn't pay attention, ותקרא לנער, זי האט גערופן דער קינד איכבוד, איכבוד מיינט נישט כבוד, עס מיינט חרפה, יא, זי האט גערופן דער קינד איכבוד, ס'איז נישט קיין כבוד, לאמור, גלה כבוד מישראל, אז די כבוד פון כלל ישראל איז געגאנגען אין גלות, וואס איז, וואס מיינט דאס? פשט אזוי, די מענטשן וואס האבן דארט געהערט האבן געמיינט ס'מיינט, אלא לקח ארון אלהים, ואל חמיה ואישה, יא, אזוי ווי זיי האבן מיר געזאגט פריער. אבער ותאמר ניין ניין ניין, גלה כבוד מישראל, כי נלקח ארון אלהים. די מאן מיט די שווער, דאס איז א צווייטע זאך, ס'טוט איר זייער וויי, נישט וועגן דעם וואלט זי געשטארבן. וואס די גלה כבוד מישראל איז, פשוט די אי כבוד, די לעבן מיט די אי כבוד, ווי קען זיין די שכינה געגאנגען אין גלות, ווי קען זיין אז די פלישתים האבן מצליח געווען צו כאפן די ארון, און דאס איז א זאך וואס אונז קען מען נישט גענוג מתבונן זיין אין דעם, זיך פרובירן אריינצולייגן אין זייער שיך, deal ן מיט די חילול השם וואס זיי האבן געלעבט מיט, ווי זיי האבן עס געפילט, יא מצוה, נישט מצוה, יא עבירה, נישט עבירה, דאס איז דאס איז day to day. ווען אזא זאך געשעט צו כלל ישראל, מען נעמט די הייליגסטע זאך, מען נעמט די אייבערשטער אליין, און again, אין די צייטן אויך, טון עבירות האט נישט געהאט קיין שום סתירה מיט זיין מיט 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 זיין conscious וועגן די אייבערשטער'ס מציאות, פארקערט, איז נישט דא אזא זאך דא, נישט זיין conscious וועגן די געטליכע מציאות, איז איז מען לעבט constantly מיט דעם אז אונז זעמיר עם השם, דאס גענומען די אייבערשטער וואס אונז האבן גענומען גייט אונז protect ן, אז ער איז גענומען אין גלות, דאס איז די גרעסטע חרפה חילול השם וואס קען נאר זיין, און און דאס און און דאס איז וואס האט איר געברענגט צו די אי כבוד. איך האב געוואלט אביסל מאריך זיין, מען קען נישט יעצט וועגן די parallels צווישן די מעשה מיט רחל אמנו, ס'איז א קלארע parallel, יא? כ'מיין, מען דארף אפילו נישט מאריך זיין, ס'איז די זעלבע מעשה. זי האט דאס, זי שטארבט, זי געבט א נאמען, מען טוישט די נאמען, און דאס איז א קלארע parallel. אבער דאס וועט נישט זיין פאר יעצט. אבער על כל פנים, דאס איז די מעשה ווי אזוי די ארון, די פלישתים האבן געכאפט די ארון, און מארגן וועלן מיר זען וואס געשעט מיט די ארון ווען ס'זיצט ביי די פלישתים אינדערהיים, און וואס געשעט פון דארטן ווייטער. איז דארף דאווענען פאר קידוש השם, במהרה בימינו.